Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí ki así, bála así. Ami enná sanni loiyóre ki goijjóm? Cúru goijjóm. Akkán tir ŋá loiyóre ki goijjóm? Cúru goijjóm. Tó aziya sóbok óibote 12 macór nam ókkol loiyóre. 12 macór ki ki dórmo ókkol, ei íin loiyóre ki goijjóm? Cúru goijjóm. Tó saiyón, fori sai, akkán tir ŋá, ŋá loiyóre ki goijjóm? Cúru goijjóm. Sénalla yati puédhomiya. Sénalla yati puédhomiya. Nambar 1, tagúnla tajimbuí. Nambar 2, kosúnla yonre tómbuí. Nambar 3, nayúnla sapiembuí. Nambar 4, wasula wasubuí. Samiyana, settumor mazé zai. Nambar 5, wakaunla sayi tembuí. Nambar 6, tótilinla lepiembuí. Nambar 7, tadáncuela mítimbuí. Nambar 8, tensamula kettimbuí. Samiyana selle zai. Nambar 9, nétonla sasu dhobuí. 10, piyatula míkimbuí. 11, tabútuela tamanibuí. 12, tabónla teye ze, tembú zedibuí. Abala mani sai, nambar 5. Sénalla yati puédhomiya, sénalla, sénnaila, sénnai hoóde 12. Sénnai mani 12, la mani mac, 12 macor. Rati, rati mani mousom. Puédho, puédho mani mojlis goré de, dórmo goré de, ibáre hoóde ri. Miya beca beci bóle, ítara bóle ki ókkol goré, mojlis ókkol goré, dórmo ókkol goré. 12 macot bóle, 12 macot, 12 mousomot, 12 dhoilla bóle, dórmo ókkol goré bóle tará. Tó nambar 3 mazé sai. Tagúnla tajimbuí, tagúnla hoóde, tagúnla hoóde Januari macot. Januari macor mazé ki goré bóle? Tajimbuí, tajimbuí hoóde faní kéla. Faní kéla de deri, ekzone ekzone faní mare, biya cádi goré de, ibáre ki bóli hoó? Tajimbuí bóli hoó. Tajimbuí mazé tará ki goríbo? Faní kéla goríbo, gorí bade tará hotábattára hoói félaibo, cécor din zaiyóre tará ki goríbo? Ítarar thóoróttu zaiyóre ki goríbo? Ítara neká gorá dibo, biya cádi gorá dibo. Faní kélar mazé. Nambar 4, kosúnla yonre tómbuí. Kosúnla hoóde Februari macot yonre tómbuí. Yonre tómbuí mani botgasór mazé. Yonre mani botgas. Ye mani faní don. Ítarattú bóle, Februari macor mazé bóle, gasór mazé bóle ki diya foré? Faní diya foré de uggúa bóle, kúci kúci goríyore uggúa bóle, maiyafuainde bóle ki degói? Faní, botgasór mazé bóle faní de de uggúa bóle dórmo. 3 lombor, 3 lomboror mazé nayúnla saprembuí, nayúnla sapiembuí, nayúnla sapiembuí mani Marecor mazé bóle sa piembuí, sa mani fonná, piem mani abar foijjá fonná ókkolóre ítara uggúa ki goré, zasai goré, fusár goré. Fori félaiye de fonná íinoré fusár goré de uggúa bóle ki asé, dórmo asé. Endilla bóli hoó, abar ditiya nombor óiye de siñçí leká bóli hoó. Toi onorá ziyán mone hoó yían hoit faribó, Marecor mazé ki goré, siñçí leká de uggúa bóle dórmo asé, yáto fori félaiye de fonná íinoré abar fore de uggúa ki asé, dórmo asé bóle duniyan hoit faribó. Marecor mazé. Nayúnla sapiembuí. Wasula wasubuí. Wasula wasubuí. Wasula wasubuí hoóde 4 macor mazé bóle, 4 macor mazé. Epril mazé, 4 macor mazé, Epril mazé bóle wasula wasubuí. Wasula hoóde 4 macor mazé eri, Epril mazé eri. Toi wasubuí, wasubuí hoóde tarár kiyóre, mani tarár moloré zaiyóre bóle, molottú bóle zaiyóre ki sagói, bou zamai dunizon zaiyóre bóle ki sagói, dua tua sagói. Honó bóle, lasong ókkol diyóre, present ókkol diyóre ki sa bóle, dua sa, maf sa bóle bou. Toi íba bóle ho macor mazé, 4 macor mazé. 5 macot, 5 macot sai. 5 mac. ဝါခေါင်လ စာရေးတင်ပွဲ။ ဝါခေါင်လ စာရေးတင်ပွဲ။ 5 macot, 5 macor mazé ဝါခေါင်လ စာရေးတင်ပွဲ။ Mei macor mazé ri, Mei macor mazé ဝါခေါင်လ စာရေးတင်ပွဲ။ Mei macor mazé bóle, taráttu bóle, cíyar mazé bóle burai buraiyóre bóle hodin bóle ki leká foré, fonnáre bóle leká foré. Íba uggúa bóle ki bóle, tarár bóle dórmo. Toi íin lekí lekí bóle haré dahá foré, tarár moloi sáfore dahá foré, tarár thóorore bóle dahá foré. Hone hoddúr faijjé, hoddúr no faré, cíyar mazé bóle burai buraiyóre bóle lekí íin bóle fonnáre bóle dahá foré. 5 macor mazé. Nombor 6. တောတလင်းလ လိပ်ပြိုင်ပွဲ။ တောတလင်းလ လိပ်ပြိုင်ပွဲ bóle. June or mazé bóle, June or mazé bóle လိပ်ပြိုင်ပွဲ။ တောတလင်းလ လိပ်ပြိုင်ပွဲ။ June or mazé bóle ki gorá foré? Gáñthi kéla. Añára hoité gáñthi kéla bóli hoi. Noolo zibbat de de íbaré eri. Mane ítara hoddúr ma adá gónta dóri ere uggúa, mane hálor bout dure foijjonto uggúa ki dibo, címa dibo, íba loiyóre, nool loiyóre, fottí faáñrottú zaibo, nool loiyóre zibbat dibálla. Toi íbar mazé abbar zai, címa íbar mazé zaiyóre, abbar ze tará zodi se baáiyóre age ait fare. Toi íba uggúa bóle ítarattú ki asé, dórmo asé bóle. Nool kélat zibbat. Añára hoité íba ki hoi? တောတလင်းလ လိပ်ပြိုင်ပွဲ mazé. Gáñthi kéla zibbat. တောတလင်းလ လိပ်ပြိုင်ပွဲ။ သက်တမ်းရွှေလ မီးထွန်းပွဲ။ သက်တမ်းရွှေလ မီးထွန်းပွဲ။ မီးထွန်းပွဲ။ သက်တမ်းရွှေလ မီးထွန်းပွဲ။ 7 macor mazé bóle မီးထွန်းပွဲ။ မီးထွန်းပွဲ bóle mane ki? Giya goré de. မီးထွန်းပွဲ mane ki? Oinore ki goré de? Oinore waigga tulé de dórmo íba. မီးထွန်းပွဲ hoó de waigga tulé de, dhulbari tulé de, dórmo íbar mazé. သက်တမ်းရွှေလ မီးထွန်းပွဲ။ 7 macor mazé. 7 macor mazé bóle ki gorá foré? Ítarattún waigga ókkol tulé de íba kiyólla, mane ítara bóle suab goré de. Suab ókkol foóñsa de bóli. Mane ítarattú ek kiyangor mazé zodi se ek kiyangottú tuillé ar ek kiyangot zaiyóre zodi se foijjé de óite gile, ítarattú bóle beci, beca beci bóle suab bóle guná hátá bóle maf ói zagói. သက်တမ်းရွှေလ မီးထွန်းပွဲ။ 7 macor mazé bóle ki waigga dórmo goré de íba arin. Ze မီးထွန်းပွဲ, waigga tulé de dórmo arin. သင်္ကြန်မိုးလ ကထိန်ပွဲ။ သင်္ကြန်မိုးလ ကထိန်ပွဲ။ သင်္ကြန်မိုးလ ကထိန်ပွဲ hoó de, aicto macor mazé ကထိန်ပွဲ hoó de surasurir dórmo. Mogottú uggúa bóle ki asé? Surasurir dórmo asé, ကထိန်ပွဲ။ ကထိန်ပွဲ hoó de surasurir dórmore hoó de. Aicto macor mazé bóle ki asé? Surasurir dórmo asé. Toi íbar mazé zodi se añáre eçe sur goittó aiccé, ítara zodi se sur gorédde thaimor mazé añáttu kura sur goré, sol sur gorédde óite gile, te eçe zodi se añí zodi se maitté de óite gile, beinna façile fulicor mazé loi zaiyóre ki loibo, gunari loibo. Toi ítara zodi se aiyédde óite gileyó hoóit no fare fán goríyore táka foré, ကထိန်ပွဲ mazé, surasurir dórmor mazé. သင်္ကြန်မိုးလ ကထိန်ပွဲ။ Aicto macor mazé ki? Surasurir dórmo. Ogostor mazé. Nombor 9. နှစ်သောင်းလ စာဆိုတော်ပွဲ။ နှစ်သောင်းလ စာဆိုတော်ပွဲ။ နှစ်သောင်းလ စာဆိုတော်ပွဲ hoó de 9 macor mazé. Giya wa, suyin buéça goré, tará hoó goré, tará waz dua ókkol goré, suyin buéça yó goré. Mane, íba suyin buéça hoó de, စာဆိုတော်ပွဲ hoó de, ítara ki goríbo? Mane, waz maifel mojlis ókkol goríbo. Aró ki goríbo? Fonor mazé zodi se giya wa ek nombor faiyé de unore ki ókkol dibo? Bokcíc ókkol dibo. 10 macor mazé ပြာသူလ မီးကင်ပွဲ။ 10 macor mazé ပြာသူလ မီးကင်ပွဲ။ 10 macor mazé bóle gúrar gar uore uçiyóre uggúa bóle ítarattú bóle tir maramari asé, duñri duñri zai gúra loi zibbat di di bóle, bout dure bóle hodin ki dibo, ítara hodin bóle, giya wa, kath hodin dibo, kathor mazé mazottu uggúa hala fut goríyore dibo. Hala fut gorí dibo de íbar mazé bóle ze zodi thíki fare de óite gile mane te ek nombor faiye bóli hoó, gúrar gar uore uçi giyóre bóle mara foré. မီးကင်ပွဲ hoó de gúrar gar uore uçi suar goríyore bóle zibbat diyóre mara foribó, thíka foribó. Íba bóle 10 macot. 11 macot óiye de တဘူးထွဲလ သံမဏိပွဲ။ 11 macot óiye de ki? သံမဏိပွဲ, သံမဏိပွဲ hoó de, Ítarattú uggúa bóle cíndi gañçe de uggúa bóle ki asé, dórmo asé. Íbar mazé bóle maiyafuain morotfuain zaiyóre cíndi gañçibó de ki bekkúne háte dóribo dhouware, mani gas sába di diyóre bóle ki goríbo, ítara ki ki hodin fori, ítara dua tua foriyóre ki goríbo, laribó. Toi endilla zodi se cíndi ba zodi se bóle gañitte dóite gile taráttu bóle ze dóribo bóle tattú bóle guná ókkol bóle ki ói zagói, maf ói zagói buli hoó. Tobbú thuela tamni bui, tamni bui hoó de íbar mazé. Nambár 7, Tabbáunla Tembú Zedi bui. Tabbáunla Tembú Zedi bui. Tabbáunla hoó de 12 macór mazé bóle Tembú, tembú hoó de balu. Balur mazé bóle, balur thalor mazé bóle, zadi tulí tulíyore uggúa bóle ki asé, dórmo asé. Zadi tulí tulí bóle tará ki goríbo, nasibó, fuza goríbo, dhul bazana baijjaibo. Íba óiye de bóle ki macót, 12 macór mazé. Tar bade bóle 12 macór mazé bóle ítarattú bóle ki gorá foré, íba bóle hámaka bóle balur soror mazé zaiyóre, balur mazé zadi ókkol, murti ókkol tulíyore bóle, toi eçe ki gorá foré, nase, dhul bazana baijja, sóida goré bóle. Toi íba bóle goríle bóle taráttu bóle ki lage, balur sorot bóle falda falda beci bóle ki lage, cánti lage. Toi yíanolla bóli ere 12 macór mazé bóle e dórmo íba bóle goré. Toi 12 macór mazé bóle taráttu bóle ki asé, baruwa ki asé, dórmo ókkol asé. Toi ek macór mazé ek dhoilla ek dhoilla ki ókkol asé, dórmo ókkol asé. Toi ei sóbok iín zodi cíba ekká ki mikká, dórmo iínor maan ekká